Dison hami tutu ro do mangadopi gokhon dohot joujoumuna. Tung songon on pe tutu kaka, dohot di hamu kedua pengantin, parrohanami sian punguanta Raja Sitorus Kota Batam, marbahabahenon ma. Mungkin torop hita Sitorus na adong di Kota Batam on, alai marhahalang angka na uli ma, angka na denggan ma sian sudena. Nunga manjalo pamasumasuon pardongan saripeon be anakta si dohot parumaennami. Anggiat ma tutu gabe keluarga sitiruon nasida di tongatonga ni parsaoranta, tarlumobi di jolo ni Tuhan. Songon i ma di hamu angkangnami, ate, las rohanami angkang, las rohanta sude Sitorus Kota Batam na adong di sektor 1 dohot di sektor 8. Ganjang ma umurmuna, suang songon i na marhula boru, dipasupasu Tuhan ma hamu, dipatudu angka silas ni rohanta. Jadi dohonon ma songon hata ni situatua na mandok, andor hadungka ma tutu patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Penggeng ma hamu saur matua pangiringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Eme na marbiur di toru ni hariara. Sai torop maribur ma pinomparmu jala matangkang ma juara. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean, sahat tu pasahat hami on angka pangurupionnami, sahat ma hita tutu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Suang songon i ma nang di hamu pengantin baru, anaknami, suang songon i dohot parumaennami. Selamat menempuh hidup baru, semoga jadi keluarga sakinah, mawadah, warohmah. Sakinah artinya tempat kediaman Roh Kudus ada di tengah-tengah kalian, ya. Ingat, tu anaknami do parjolo parsingotonnami, burju ho tu parumaennami on da. Molo hubereng parumaennami on guru karate do on. Awas, hati-hati, kau dilipat-lipat, ate. Jangan berbohong. Perempuan tidak bisa dibohongi. Mau kau salah, mau kau benar, tetap kau yang salah, ate. Mereka ras terkuat di bumi, jadi tidak pernah ada kalah, da. Jadi suang songon i be hamu, burju ma hamu tutu marrumah tangga, burju nang marhuria, asa anggiat sahat pasupasu ni Tuhan, suang songon i nang angka pasupasu ni natorop na adong na pinasahatna tu hamu. Dohonon ma tutu hata ni situatua, artia bona ni ari, sipahasada bona ni bulan. Tubu ma di hamu angka boru na malo mansari, dohot anak na boi raja panungkunan. Emma tutu. Sai sitongka ma arirang peak di tonga ni onan. Sai sitongka ma di hamu adong hata sirang, tondimu marsigomgoman. Emma tutu. Jadi dison ma hami sude na mamboan angka pangurupionnami, sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe na pinasahatnami, suang songon i nang sian sektor 8, sektor 1 dohot sian BPH pusat. Sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma.